Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo maantakan sambah. Kok indak tarangkek tarsusun jari, indak tasabuik tabilang tuah, taratok taimbau gala, ka ganti paratok pambilang gala, karilahan sajo pamanuahnyo. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Ayo manyong ka dapek. Alah nan ka manjadi buah parundiangan. Pihak dek badan diri ambo, timbua taragak jo takana, nak bakato baiyo-iyo, mangecek bamuti-muti, jo sugalo anak kamanakan di kampuang baiak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia, nan matah taruak ka gadang, sampan nan alun bamuatan, kudo nan alun bapulano, bujang nan dalam batunangan. Ka baliau sasaran tembak alamaik kato, barisi pituah jo nasehat, sabateh mungkin dengan patuik. Sawajah rundiang ka dikaka, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonyo taguah, nan sandinyo mancakam bumi, gonjong manjulang-julang langik, rukun damai aman santoso, jadi sumarak dalam kampuang, tuah dek ibu dengan bapo. Ka bawah takasiak bulan, lahia jo batin salanggano, ka ateh tambun jantan, adaik jo sarak sabarumbuang, cucuran yo amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga, Mak. Rumah nan larak tangga-tangga, tiang condong badindiang, indak rasuak lapeh paran tagagai. Tagak apolah ko gunonyo, antah ka sarang anai-anai, taseso urang sanagari. Emanyo baliau Angku Datuak. Bari izin ambo ne, Mamak. Mohon rila bakeh pangulu ka tangah ambo samantaro. Nak diansua-ansua bangkalai, diusai sawah taruko. Tapi samantang pun baitu, Mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan, ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakalai ambiak ka salendang, pambawo anak turun mandi, kain baturap batarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang. Mako dek sabab karano itu, kok singkek bauleh ko maah. Panjang bakarek, lamah batauah, salah basapo, batuka baanjak. Baanjak ka tangah kok nyo sipi, lah di tangah bapaliaro, di paga adaik jo limbago. Abang kini, yo barundiang siang baabih maso, kueh barundiang malam baabih minyak, barundiang di kaset baabih pita, aju mapakaik ko maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah, anak nan sorang laki-laki, sumarak rumah nan gadang, harapan ibu jo bapo. Ansua-ansua kamari duduak nak, ado rundiangan ka disabuik, raik tasimpan ka dibokak, adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan dek ayah, mudo sugiro mangalupak, awak ka jadi urang gadang. Ayah nak ingin bapitaruah, amanah kato jo nasihat, itu nan utang lahia batin. Danga diurai dipapakan, pahamkan wujuik hakikatnyo, taserak makanan piliah, cucua satitiak nak ditampuang, hanyuik tarapuang nak dipinteh, kampuangkan di sanubari. Satantang barumah tanggo nak, sapakaik urang sabalik, samo mancari bahagia. Kayo lahia sanang di batin, jiwa tanang bariak indak, lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sarik, sampik lalu lungga batokok, dikaja makin manjarak, dicari larang basuo, hampia nan tidak baantaro. Tak ado sangkuiknyo jo sikolah, banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando manantukan, rumah rang kayo lagu lagah. Bukan pulo rancak di roman, malah rumah tanggonyo bintang pilem, itu nan goyah rapuah bana, cah carai sabanta kawin, pasang nan urak-urak ungkai, jarang nan kaka sampai tuo. Sabaliaknyo nak, rumah tanggo urang musikin banyak nan rukun nan mandamai. Walau makan nasi babagi, pakaian seken barang rombeang, pondok usang rumah baseo, inyo bagalak-galak juo. Urang awam tamatan SD, adang tak tahu tulih baco, iduiknyo santai tak manggintang, mesra nan bak parangko jo ampolok, anak cucunyo jadi urang sampai mati carai tambilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik, kurang langko anggoto tubuah, inyo nan buliah dapek sajo, urang lah leno mancarinyo. Banyaklah urang bateori nak, manyusun rumus jo kaidah. Katonyo, resep mujarab parkawinan indak lain adolah cinta. Cinta? Indak. Sabab hakikat cinto hanyolah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Mako datanglah bandiang jo bantahan tabuhua di rangkai kato, ceko tutua keceknyo. Kalau anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Ndak salah tu, ya? Ndak. Iyo, betul. Cubolah tanyo tukang pikek, nak. Di saat nalia turun malayok ka balam pikek inggok di rantiang jarek gatah, sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apo nan dicito, buruang nan tidak baharago urang mamintak diagiahnyo. Kutiko maso pacaran, tataruang kaki si dia baguluik mancari ubek, diambuih dikusuak-kusuak batu karekel dipungkangnyo. Tapi lah kawin lah jadi bini, di sinan juo tataruangnyo. Usahkan ka disilaunyo kato pituro nan tadanga upek carako basambuaran. Kama se mato kau, bajalan mancingangak, untuang dak jangkang dibueknyo. Tapek juo tutua urang bijak nak, untaian kato mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kecek urang awak, daripado makan lamang dalam rasian, rancaklah gabelo bisuak pagi. Nah, babaliak ka pangka kaji, bahagia itulah nan dicari satiok urang di baliak pintu rumah tanggo. Tapi sarik buliah larang basuo, sulik lah bana ka dapeknyo. Dima lataknyo bahagia tu, yah? Cari, cari sampai basuo, intai dima inggoknyo. Sakadar manyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai abih, simakkan kato ciek-ciek, rasio buhua ka dibukak. Takalo Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tingga baliau surang diri dalam sarugo tujuah pangkek, Taman Eden Allah namokan. Kabun nan endah tak bandiangan, elok nan bukan alang-alang, malaikat Ridwan manjagonyo. Babatang buah-buahan, basungai talago indah, kok litak tingga manjambo, kok auih aia mambasuik, angin barambuih mambuaikan, kicauan buruang manjagokan, tasintak bamain pulo baitu sapanjang ari. Walau samantang nan bak kian, iduik Adam taraso cangguang. Bak makan saparo kanyang, sanang lai saleso tidak, sarugo raso kuburan. Apolah ngaran karanonyo? Dek duduak nan alun baparintang, tagak pun indak bapamenan. Awak sorang tongga babeliang, ilia lalu mudiak tak singgah, indak jo sia ka baiyo. Kok adolah kawan samo gadang, bakeh babincang jo barundiang, berbagi rasa kecek urang kini, baralah ka gadang ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Di pado suatu malam, Adam tabariang surang diri, mato nan indak talalokkan, hempa suok ampeh ka kida, gilo dimabuak angan-angan, rasah diayun agak-agak. Mako bamohonlah baliau maso itu, mamintak bakeh nan satu, jo tangih doa dilapeh, agiahlah baa surang kawan. Di tangah sapangga malam, kantuak tibo kuok mandatang, takulai mamaluak banta, lalok panjang balarai subuah, murai bakicau manjagokan. Mako baru tasintak dari tidua, heran tacangang Nabi Adam. Siakoh urang di sampiangnyo, duduak basimpuah di unjuran, Lunak lambuik abuak tagerai mamandang jo suduik mato sambia sengiang galak tak sudah. Antah dari ma tu datangnyo tibo suaro mangabakan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan angkau mintak, parampuan jinih urangnyo, Siti Hawa namo babari." Sinan takucap niniak kito lalu manungkuik sujuik syukur. Alhamdulillah, syukurillah, tarimo kasih ya Rabbani, tarimo kasih nan pangasiah lagi panyayang. Ruponyo di saat talalok tadi, Tuhan ciptakan Siti Hawa dari patahan tulang rusuak sabalah kida tubuah Adam. Mako kun fayakun kato Allah, jadilah Hawa sakutiko kambalan Adam salamonyo. Dek arok bagak mandatang, geniang dek ulah hati gadang, tagarak tangan baliau handak manjamah Siti Hawa. Datang larangan managahkan, "Hei Adam, sakalipun inyo untuak angkau, tunggu dulu sintuah-manyintuah sabalun nikah mahalalkan." Mako tarjadilah ijab kabul. Tuhan bana nan manikahkan, Jibril jadi walinyo, syahadat ka ganti mahar, barunyo asah rumah tanggo. Baitu tareh mangabakan. Nan bak cikarau dapek aia, curumpuik ditimpo rinai, sananglah hati kaduonyo, samo maukia manarawang, kasiah majalin bakulindang. Walau sarugo jo isinyo miliak Adam jo Siti Hawa, namun ado satu larangan. Apolah jinih larangannyo? Yaitu batagah mamakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ka mamakannyo, mandekek sajo diharamkan, baitu paringek dari Allah. Tapi dek rayu godaan setan, dek lamak umbuak ubilih, Hawa talangga jo pantangan. Adam pun sato tarambau, samo mamakan buah khuldi, doso lah nyato laki bini. Dek Hawa taluluah habih mambuang satiok bulan, dek Adam hinggo rakuangan, tasakik manjadi jakun, itu hukuman kaduonyo. Di saat kutiko itu datang kutukan dari Allah. Kaduonyo diusia tagak, dibuang dari sarugo, indak bakain salai banang. Adam talantiang ka India, Hawa tacampak tangah gurun, di sinan barunyo tobat. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu, ampunilah kami, ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak Engkau berkenan, celakalah kami. Sasudah ratusan tahun samo mancari bakuliliang marawuang sapanjang jalan, akianyo batamu juo iyo di Makkah, tanah Arab, di ateh puncak Gunuang Batu, banamo Jabal Rahmah. Artinyo, bukik kasiah sayang, sampai kini bisa dicaliak. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tareh, uraian kisah jo riwayat. Sinan tabuhua kiasannyo, tingga dek kito mamahami. Adopun di antaro macam pangaja manjadi contoh jo ibarat, paliang kurang tujuah macamnyo. Manolah macam nan tujuah nak? Cubo simakkan jaleh-jaleh. Nan partamo, alah manjadi sunatullah, sipaik bawaan manusia, iyolah raso kakurangan, indak maadokan barang sado. Siko panuah sinan baluak, lahia jo batin tak satimbang, mintak diisi kaduonyo. Balanjuang cupak jo bando, rohani manuntuik pulo. Kasiah sayang ramuan iduik, cinto nan samo baimbauan, sinan sumarak alam nangko. Nan kaduo, bamohonlah hanyo pado Allah, mandoa lansuang bakeh Tuhan, jan sampai salah alamaik. Usah mamintak pado dukun, ka datu, ka paranormal, konon ka aruah urang mati, ka kubua bakaramaikkan, atau ka jihin urang aluih. Itu syirik tu mah namonyo, doso lah nyato tak barampun, narako jahanam tantangannyo. Nan katigo, adopun hakikat parampuan asa nan dari tulang rusuak, tulang malangkuang tipih pulo, liek nan anggan dipatahkan, elok-elok maluruihkannyo. Mangkonyo dari tulang rusuak, tandonyo dakek ati jantuang, lataknyo di sampiang badan, samiang indak carai tangga. Digungguang jo tangan kida, dipangku jo tangan suok, itulah sipaik dek pamimpin. Nyampang diambiak tulang pungguang, inyo tasisiah di bulakang, cayahlah raso tangguang jawab. Jokok dikarek tulang dado, padusi nak mandaulu, senjang taraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disaik, alamaik inyo mangapalo, awak diatur parampuan. Kalau diambiak tulang kaki, martabatnyo manjadi budak, panuruik ranah nan jauah, parancah luluak nan dalam, zalim namonyo laki-laki. Sungguahlah adil bijaksana Zat Allah Pancipta alam, indaklah mungkin dibandiang lai. Nan kaampek, kok baru sabateh calon, sadang nan dalam batunangan, konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja, main cacak, main galasau, dahulu jauah dari bajak. Sabalun maso kutikonyo mananti nikah ijab kabul, haram hukumnyo basintuahan. Mako, ibaraik kapalo jamba ko nak, saba-saba mancaliak gulai. Walau baa gadang saiknyo, rawik rancak baun mandayo, pantang dikacak, diparenai, mamacah buek tu namonyo. Pandang-pandanglah samantaro, lamo lago lai ka manang, kan awak juo nan ka buliah. Beko sasudah gala dilewakan, alek usai urang dipulang, up to you, bak kato awak lah. Itulah halal manuruik agamo, tasarah. Iko nan kalimo. Padusi rapuah jo godaan, pasak guyah kabeknyo lungga, mudah picayo muluik manih. Kok tasintuah dawai batinnyo, badantiang ka lubuak ati, rumik mamuta ka pangkalan. Dek sabab karano itu nak, paharek pagaran ladang, jan masuak taranak urang. Kok lah hanyuik baru dipinteh, tatumpah mangko disauak, itu karajo sio-sio, sasa nan tidak kaujuangan. Ati-ati jo aia mato, tabah-tabah mandanga rengek, itu sanjato urang padusi. Nyampang talampau kua jangko, balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali, sintakkan senjang ka nan bana, sinan bamain aka budi. Nan kaanam, santano awak sasek jambo, capek-capek mangumbalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah, elolah langkah jan juo suruik. Salah ka manusia minta maaf, kupua ka Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa maisi, usah ditumpuak utang doso, jan pado batin diracunnyo. Sadangkan Nabi lai basalah, Rasulullah lai takilau, konolah umat di bulakang, tobat nasuha palipuanyo. Iko nan pangabisan, nan katujuah. Ibaraik di parjalanan, indaklah data salamonyo nak. Adang mandaki bukik tunggang, hari kalam ranjau basilang, tiok kelok pipian lapuak, ujan labek galodo tibo. Ado kalonyo manajun panjang, kasiak badoro dipijakkan, suok kida ngarai mangango. Atau umpamo di palayaran, ombak gadang badai manggilo, kapa tirih pandayuang bilah, rintang dipupuik-pupuik aruih, pulau basarang jauah juo. Mako baitu pulo iduik nangko nak. Kok lai yakin jo tawakal, tabah mahadang parasaian, insya Allah takuak pintu, sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mancari, dek tabah Hawa mananti, di Padang Arafah basuonyo. Nan pangka garak jo usawo, mairiang pasrah lapang dado, Tuhan nan jangan dilupokan. Itulah anak kuncinyo, pambukak pasak jo rintangan, nak lapeh badan dari seso. Insya Allah. Kok tibo sudi siasek, kok datang tanyo dakwa. Apokoh arti parkawinan, baa garan bunyi daleanyo? Danga dek anak nyato-nyato, nak ayah curai ayah papakan sapanjang ilimu pangalaman. Nan disabuik jo parkawinan, indak lain indaklah bukan, barhimpun duo anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak, untuak saluran lahia batin sapanjang naluri sunatullah. Mako ujuik paham hakikatnyo, kok bahimpun duo laki-laki babaua samo parampuan, itu pasiak jalan manyimpang, bukan barnamo parkawinan. Kok tasabuik suami istri di lua akad jo nikah, kumpua kabau tu mah namonyo. Atau lai bana baijab kabul dibayia rukun saraiknyo, tapi kasiah sayang indak manaruah, silaturahim indak manyambuang, hilang hakikat rumah tanggo. Baitu syarak mangato, baitu adat mamakai ukuran martabat manusia. Mako dek kito umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhan nyato dek ugamo, nilai ibadah kanduangannyo. Dek sabab karano itu, masuaki pintu parkawinan jo langkah sunnah samato, luruihkan niat nawaitu lillah, hanyo karano Allah, bukan lil hawa jo napasu. Salampih nan daripado itu nak, Sasudah suruah diamalkan, manfaat mairiang di bulakang, banyak akimah biradainyo. Bak bilalang dapek basiang, paruik kanyang pangaja buliah. Di antaro banyak paidah, cukuik ampek ayah bacokan. Manolah macam nan ampek. Nan partamu, panyambuang sako katurunan, palanjuik rantai generasi. Nan kaduo, saluran libido naluriah, nikmat anugerah dari Allah. Nan katigo, manjadi bateh paradapan antaro hewan dengan insan. Dan nan kaampek, iko nan ingin ayah rantang, cubo simakkan jaleh-jaleh, ranuangkan bana dalam-dalam. Adopun manfaat parkawinan salua nan tigo macam tadi, iyolah pangipeh gajolak batin ka ganti tambang paso-paso, sahinggo nan lia jan tabang jauah, nan jinak samakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuak manyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah nan dicari dalam iduik, taga dek maha aragonyo. Baitu tutua cadiak pandai, baitu pituah guru-guru, utang di ayah manyampaikan. Mako dapeklah dimisa diumpamo nak, baraso rumah tanggo sabananyo ibaraik tabek bagi ikan, aia kariang ikan sansaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang kok putuih alang-alang, alamaik dialau dek limbubu, antah ka malah marawoknyo. Patuiklah agamo mawajibkan nikah kawin bagi nan mampu. Kok barek alun tapikua, kok jauah alun tajalang, disuruah puaso badan dulu, panyiram api dalam tubuah, jannyo tabaka kaimanan, mambuek bala dalam kampuang. Kalau dipikia-pikia bana, jokok diindang dipaberai tantang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mangayuah biduak tangguang jawab bukan sahari duo ari, indak bamaso bakutiko, tapi salamo angok turun naiak, batehnyo liang pintu kubua. Cubo bayangkan, di sampiang mauruih diri, anak urang digubalokan. Dari baduo bakaduo urang, layia bakambang anak buah, baradai-radai ka bulakang. Samantaro mamangku anak kamanakan, mintak dibimbiang dunsanak, disambia juo urang kampuang, dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin, tangguang jawab dunia akiraik, indak jo sia ka babagi. Samanjak baulua jawek, timbang tarimo jo bapaknyo, dicatat dek Angku Kali, bapindah baban ka awak, barek ringan musti disandang. Indak sajo minum makannyo, kain baju jo kalangkapan rumah sarato parabuiknyo, tapi baragam kandak jo pinto, cupak tatagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupo nak, konon pulo bangkalai batin nan raik nan tasambunyi. Laku parangai jo karenah dunia urang nak sato pulo, banyaklah enjong saginjangnyo. Alun lai jo paja-paja, sikola jo pandidikan. Bali buku, baju saragam, SPP jo kurikuler, bayia taruih sanyanyek. Konon pulo nan lah kuliah semesteran, samaha bunduang batender mangko ka masuak, badak samponyo awak juo. Payah? Iyo payah. Paniang? Indak paniang-paniang lai nak. Baputa bumi alah nangko, indak tahu siang jo malam, hujan ribuik paneh mamanggang, mangakeh tak buliah tempo, indak mangakeh tak mancotok. Sadangkan di sawah pangkua balabiah, di lapiak pinggan tak cukuik, awak sorang nan mandayuangkan. Batua juo kacikak urang, babini artinyo baban ini, baban nan iko ka dipikua, itu mukasuiknyo. Nah, kok baitu lagu lagamnyo, eloklah badan tak babini, yah, nak lapeh baban dari badan. Iyo baitu. Di siko pangka kajinyo, Yuang. Cubo simak. Sajak sahari dalam rahim, parjuangan lah bamulai, baban lah nyato ka dikakok. Kok manang layia ka dunia, kok kalah tak jadi urang. Takalo baniah ditugakan, datang nan dari sulbi bapak, bajuta bibit nan baserak, hanyolah ciek nan ka luluih, nan lain manjadi sampah. Mako tarjadi cakak babanyak, parang basosoh, samo inyo bakaja ka dindiang rahim, bibit nan datang dari ibu. Kutiko nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin nan baka dilayiakan. 9 bulan badan bakuruang, balenong mancari pintu. Kalua badarah-darah, mamakiak marentak-rentak sambia mangapa tinju gadang manantang medan salanjuiknyo. Itulah galanggang iduik nak, parang nan tidak kunjuang usai, antah kok mauik malarainyo. Lai tau ang, nyampang kanduangan tak bagarak, kalua paja tak mangeak, tandonyo anak kurang sehat. Bamasuakkan ka indikator, baparam di biliak kaco sampai marengek mintak susu. Mako ujuik kato putuih rundiangan nak. Di pado dasar hakikatnyo, kito ka bumi untuak parang, mamikua baban nan barek, bangkalai musti disudahkan. Jokok ka keok ateh dunia, eloklah kalah dahulunyo sangkek di dalam rahim ibu. Atau matilah tarulai ketek, sajangka tanah alah cukuik, sacapiak kapan alah sadang, maneh tidak payah amek. Hidup adalah perjuangan, tantangan paralu untuak manang. Caliak ka contoh alang-alang nak. Baa bana gagah potongan tali panjang kumpalan sarek, tapi nyampang ko angin indak turun, tasanda sajo di pimatang, sajangka haram takanai. Liek pulo biduak pincalang. Kok biduak indak bamuatan, jalannyo maliuak-liuak, rumik nangkodo mandayuangnyo. Gilo dilapia-lapia ombak, dek riak badan lah oleang, konong dipukuik angin badai, tampan ka karam tak batumpak. Apo sabab? Karano biduak nan ringan tak bababan, ampuang dek indak bamuatan, itulah alam mancontohkan. Mako, pado hakikat maknanyo nak, guno baban dibari Tuhan manjadi tugas tangguang jawab, ado duo macam paidah. Nan partamo, sabagai motivasi daya pandorong untuak maju mangaja sukses. Urang biaso iduik sanang indak marasai bakaringek, mudah cameh lakeh panggamang kalau basobok jo rintangan, cengeng bahaso urang kini. Ibaraik samisa ayam negeri ko ma nak, nan makan jo minum tasadio, kandang disapu patang pagi, alun sakik ubek lah tibo. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagiangnyo gaca, tulangnyo lunak, raso amba kurang baminyak, jatuah harago di pasaran. Bandiangkan jo ayam kampuang. Sajak tasingkok pintu kandang, malala mancari makan, mangakeh di tapi lasuang, panuah timbolok baru pulang. Ulah dek iduik badikari, dagiang padek taluanyo maha, urang bakaja mambalinyo. Cubo mancaliak bakuliliang. Biasonyo anak rang kayo nan tak paham jo sarik pitih. Utaknyo baku tak mampek, garak lamban barek bakisa, antine kurang manangkok. Masuak sikola main sogok, luluih dek jaso pitih banyak, sampai gadang marengek juo. Menggek, tidak kreatif kecek kalian. Umumnyo nan dapek ranking sukses mancapai prestasi adolah anak rang mularaik, prihatin di dalam iduik, baputa kincia-kincianyo. Itu satu tu. Itu nan kaduo. Nan kaduo, sabagai panyaimbang kahidupan, stabilisator dalam jiwa, bungka pambarek dek timbangan. Sadang urang didayo setan, tagak di simpang kabimbangan, inyo tarambau jalan kida, nekat bataruah jo resiko, masuak pinjaro diadangnyo. Apo sabab? Sabab tak ado si buyuang ka manangih, ndak ado si upiak ka marengek, badan sakarek dipikiakan, nan lain indak masalah, masa bodoh nan ka tajadi. Tapi, kok alah barumah tanggo nak, orong bapikia ka nan buruak, tagagok babuek salah. Nyampang sampai masuak pinjaro, takana anak ketek-ketek, mungkin ka mati kalaparan. Mambayang bini mudo matah, bak ayam di lasuang tingga, tak musang alang manyembah. Ulah dek laku parangai awak, banyaklah urang nan taseso. Mintuo manangguang malu, mamak rumah dapek gatahnyo, pambayan kanai miangnyo, gawik gapai ipa jo bisan. Yo ndak? Nah, dek sabab karano itu nak, usah takuik banikah kawin, ijan cameh mamikua baban. Banyak manfaat jo paidah, ado rasio hakimahnyo di baliak pintu rumah tanggo. Picayolah. Di pado suatu kali sangkek baliau mudo sisuak, Buya Hamka ditanyo urang. Baa bunyi tanyonyo? Baa dek ciek sajo istri Buya indak sarupo jo nan lain, sadangkan ayah jo niniak Buya atau dunsanak jo sahabat banyak babini duo tigo? Ah, jawab baliau, apo guno manambah bini? Sabab sado nan ambo cari lah basuo di amak paja. Jawaban pendek sederhana, tapi jauah jangkauannyo. Cubo ang danga elok-elok, nak. Adolah manusiawi kalau mato condong ka nan elok, salero tunggang ka nan lamak. Urang mamiliah calon istri mancari pasangan iduik, tantu ado saraik-saraiknyo. Misalnyo, gadih idola bintang kalas, bungo desa sumarak kampuang, buah bibia nan mudo-mudo. Nan rancak bangun rawiknyo, badan sariang kulik barasiah, tinggi indak randah talampau, panggalak manih batutua. Lincah ibaraik anak kuciang, galinggaman urang sabalik, tak pueh mato mamandang, dapek manyapo jadi juo. Pendeknyo kamek, seksi, gaul kecek rang kini, jombang kato rang sisuak. Sudah tu pulo, anak surang samato ayang, siupiak sibuyuang sinan, mandeh guru bapak batokoh, mamak kapalo bank nagari, udanyo DPR tingkek duo. Rancak, iyo itu nan mancari. Tapi katahuilah nak, hampia mustahil indak mungkin mancari nan samparono lahia jo batin tapanuahi. Sabab kasampurnaan manusia justru talatak di kakurangannyo itulah. Hanyo Allah nan samparono. Itulah sabab karanonyo, walau lah dapek nan di ati, alun basuo kandak ati. Siko sayuik sinan balabiah, indak nan elok tak bacacek, alun nan buruak tak baimbuah, tuah sagandiang jo cilako. Ado kalonyo, iyo lai rancak batang tubuah, namun ranyah panggalak amek, alun jo patiak lah maangguak, tiok nan lalu manjujainyo. Iyo taruahlah, inyo rancak babudi pulo. Tapi kurang sasaik sabalango, masakannyo indak badaciah, gosok tareka kurang licin, duo tigo sandiang sarawa. Pendeknyo, sarik buliah jarang basuo, gadih nan masak lua dalam, nan bak mancari jarum patah di dalam iguak sabalambang, antah kiamaik kok basuo. Namun samantang pun baitu nak, ijan pulo asah bapacik, baru taresek lah taganggam. Bak mahoyak durian mudo, tiok nan jatuah masak cukia, kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namonyo rembang mato, cilako mudo urang namokan. Kok tibo sudi siasek waang batanyo bakeh ayah, baa caro mancari jodoh, Yah? Mudah. Cari nan katuju. Itu sajo. Nah, untuak mancari nan katuju adolah duo nilaiannyo. Partamo, elok budinyo. Kaduo, barasiah sakonyo. Katigo, rajin baibadah. Dapek dimisa baumpamo nan bak mambali rumah sudah. Piliah nan data parumahan tampek lokasi badirinyo. Nan dimukasuik jo parumahan karakter pribadinyo, akhlak jo budi baiak, taat di dalam baugamo, itulah landasan nilaiannyo. Nan kaduo, lingkungan masyarakatnyo, tetangga urang sajiran. Mukasuik tujuan ayah, asalnyo urang baiak-baiak, nan baradaik balimbago, indak tacacek di nagari. Mako baitu kato ayah, adopun pribadi laku si anak, ibaraik gambaran fotokopi asia cetakan ibu bapak. Batua juo kecek rang tuo, kok lai kuriak induaknyo, tibo di anak rintiak juo. Indaklah mungkin kayu bengkok mandatangkan bayangan luruih. Baliak ka misa rumah tadi nak, nyampang sampik tanah tak cukuik, awak bakandak rumah gadang, mako raganglah kateh salampih, buek loteng rumah batingkek. Bantuak biliak kurang manakah, kamar mandi patuik digeser, ruang tamu tasuduik amek, ulang manata ruangannyo. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batua, parumahan tunggang sabalah, rumik tukang marenovasi. Mungkin diruntuah rombak total lalu dibuek rumah baru, itu nan ayah gamangkan bana. Ujuang rundiang simpulan kato nak, dek karano istri pamenan kito, tunjuak ajari elok-elok, bimbiang arahkan ka nan baiak. Kumpang sisik kurang tukuaklah, itu bangkalai dek suami. Kok lah basuo nan diangan, lai batamu nan dicito, awetlah rumah tanggo ang, indak tapikia manduoi, itu makna kato Buya. Mangkonyo ado diadokan nak, dibuek baru manjadi. Ciptakan suasana nan kondusif, baitu kato aluihnyo. Sainggo sajuak tingga di rumah, awak ibaraik jadi rajo, istri umpamo jadi ratu, rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati, kato Rasulullah, rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sasudah ijab dijawek, bajanji di muko sasi, bateken batando tangan, sinan amanah bapacikkan pitaruah mituo dahulunyo. Jalankan tugas suami, bayiakan utang rumah tanggo, napakah lahia jo batin, suami tuladan tu namonyo. Ijan dek berang ka mancik, rangkiang tagak nan dibaka, dek muak kesal ka bini, talak jo carai nan babaco. Tantangkan bana tu nak kanduang, adaik berang sarak malarang tacacek di dalam kampuang. Ayah lah sato kanai miang beko. Pahamkan isi pantun urang, baa bunyi pantunnyo. Kok sakah batang silasiah, tibarau rabah-rabahan, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Salampih nan daripado itu, nak, mangko barasiah nan disapu, sapunyo barasiah dulu, ijan pado galeak peak. Kok guru maludah tagak, muridnyo mutah balari, itu pangaja cadiak pandai. Iyo nak elok rumah tanggo, ah. Lai nak enjoy bahagia, muloi dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Nan bak urang mandikan kudo ko ma nak. Awak dahulu masuak aia, usah sarupo mandikan baruak, disuruah inyo malompek, tuannyo tagak di pimatang, dima taranak tak manggigik. Pahamkan bana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan, jan timbua sasa kamudian. Di masyarakaik Minangkabau, panggilan bakeh suami biaso disabuik jo tumpangan, aratinyo biduak nan ka ditompang. Atau lazim biaso juo disabuik dengan junjuangan, rantiang ka tampek inggok gagang. Kaduonyo satu mukasuik, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pamacik taraju rumah tanggo payuang panji bakeh balinduang. Sabagai surang pamimpin, suami handaklah bawibawa, punyo power karismatik, punyo bobot kapimpinan mangungkuang urang nan di bawah. Untuak itu, sawajar sapatuiknyolah mampunyoi nilai kalabiahan. Labiah jo fisik jo nan lahia, unggul sacaro kajiwaan di sinan pamor talataknyo. Kalau saandak sabuliahnyo, ampek faktor musti di ateh. Kok indak bana ka balabiah, minimal samo satingkek, kok kurang jan jauah bana. Ma nyo nan ampek? Nan partamo, ukuran badan batang tubuah mustilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami, agak sumbang pandangan mato, gadang singguluang dari baban, raso taimpik nan di ateh. Nan kaduo, jo umua balabiah pulo musti tuo nan laki-laki. Sabab baitu kato ayah, sacaro hukum alamiah urang padusi capek tuo walau umuanyo labiah panjang. Nako nanti dikuatirkan. Beko sapangga parjalanan, si mama lah bakarunyuik, si papa nyo coga juo sinan manyimpang jalan kudo. Sakiro bara salisiahnyo tu, yah? Ado urang mambuek rumus, di saat naiak palaminan, ukuran umua padusi saparo umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 30, istri baumua saparo dari 30, yaitu 15 tambah tujuah, mako baumualah inyo 22. Itu pasangan nan ideal. Nan katigo, jo pandidikan bisa taimpik. Nyampang cowok tamaik SMP, cewek batiteh doktoranda, tibolah minder badan diri, kurang pede awak jadinyo. Kok cadiak bini dari awak, mangapik basi jo bilah, alamaik malonjak anak bayi. Nan kaampek, ekonomi baitu pulo. Kok kayo bini dari awak, randah bana pandangan urang, ilang tuah jatuah martabat. Dek awak titoron tabalikan, dek inyo diambiak kabasahan. Naiak bendi haram kok rajan, jo bis kota baliau malu, jo taksi kepiang tak cukuik, ka manga awak beko. Namun samantang pun baitu nak, pasan nan ampek macam tadi sabateh teori psikologi, bukan mutlak arago mati. Gunonyo ayah kanakan sakadar antisipasi, malantai sabalun luluih, dijua mangko dibali, ingek-ingek sabalun kanai. Pikiakanlah itu nak. Itulah PR ka babarikan, caliaklah contoh bakuliliang, lah banyak ka Minangkabau. Di maso musim saisuak sangkek ayah remaja dulu, dalam hal mancari jodoh itu wewenang niniak mamak. Sajak dari nan bujang gadih taruih nan duda jo nan jando, tau beres tarimo sudah. Mamak-mamak punyo urusan, kamanakan tingga maangguak. Ado bana tu mah undangnyo, kamanakan saparentah mamak, kato putuih dalam tangannyo indak buliah dibandiang lai. Urang lain tak buliah sato, tarmasuak bapak sandiri, sabab baliau urang sumando gunonyo ka manikahkan. Dalam mancari pasangannyo, banyaklah ragam panilaian. Salain nan dari tampak lahia, rupo sarato kakayaan ataupun gaya panampilan, dikaji asa usuanyo, dicaliak budi jo parangai. Nan pokok paralu bana urang sakampuang sahalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku manuruik adaik nan bapakai. Jokok lah nampak nan katuju, lalu ditingkek janjang urang, atau diresek, dirisiak-risiak, diserak kaba dalam kampuang, awak manaruah balamau. Basobok mamak samo mamak, diisi cupak nan tatagak, mako lansuanglah baralek kawin. Kini siriah lah naiak junjuang, kok kudo alah bapulano, lansai lah utang niniak mamak. Baitu caro saisuak nak, baitu sistem kaum adat, jaranglah bana nan manyimpang. Kalau waang nak tahu juo nak, antaro ayah jo amak ang kami nan indak samo kenal. Di palaminan baru basuo, di dalam biliak bakatahuan, barisuak mangko basapoan. Kok duduak manjauah-jauah, bajalan bajarak-jarak, mangecek sindia-manyindia. Babilang bulan kamudian, barulah jinak parapati. Dicakau nyo mangataruang, dikaja nyo tabang randah, awak talingah nyo maraok. Kok baitu, Yah? Iyo, baitu. Nah, itu buktinyo kami bapanjang-panjang sampai kini ko ah. Barampek kalian badunsanak, salasai sajo jalan kapa, sampai bakini mesra juo. Dek maso barubah-rubah ko mah nak, dek musim batuka-tuka, kini balain pulo saiknyo. Di zaman kalian kini, jodoh mancari surang-surang, urang gaek indak talibat. Sasudah pacar-pacaran nan bak lapek inggok di daun, barulah tibo masonyo ingin mambangun rumah tanggo bararak ka palaminan. Kami hanyo dibaritahu, indak dibawo bamupakaik. Kami tingga ACC sajo, mamak kanduang dibawo lalu, pamili dapek undangan. Sadonyo lah kameh, sadonyo lah sudah dek kalian. Sajak mauruih surek nikah, hari jo tampek balansuangkan, bahkan biaya ongkoh alek putuih dek urang nan baduo. Kini timbua masalah. Di dalam masarakaik kito kini ko ah, basuo duo aliran, masiang-masiang punyo argumen. Santano tak ado nan mangalah, basitegang jo pandirian, nan tuo bakato kadin, nan mudo kareh mambatu, mako tarjadi benturan rumah tanggo, parang anak jo urang tuo, hasianyo kalah kaduonyo. Dek ayah jo mandeh otoriter, caro lamo nan ka dipakai, mako salah satu musti basuo, kaduonyo samo tak elok, yaitu, nan partamo, dek takuik jo ka badoso ka malawan, si anak maangguak juo, tapi angguaknyo angguak tapaso, batinnyo manulak tagak. Atau, basuo kareh samo kareh, anak mamiliah jalan surang, inyo marentak kawin lari, kawin nan tidak dapek restu. Atau dek ibo sayang jo anak, manimbang jan dapek malu, ayah jo mandeh maiyokan, tapi iyonyo jo ibo ati. Atau iko nan tarakhir, kok sapiak urang tuo pantang dilinteh dilangkahi, raso martabat ka talanyau, si anak nekat mandurako. Bapisah bakarek rotan, dibuang anak nan surang, aib taserak di nagari. Nah, dek nyato akibaik mularaiknyo, musti diambiak jalan tangah, dicari solusi samo baiak. Saraiknyo manuruik ayah, kok manyauak di nan tanang, mahelo di nan salasai, bapikia jo utak janiah. Tanamkan ikhlas masiang-masiang, hukum jo sarak takarannyo. Sabananyo nak, kalau jujur kito manimbang, di antaro kaduo caro, caro lamo jo caro kini, duo-duonyo samo elok di sampiang ado cilakonyo. Maruponyo, nan partamo, taradok mancari jodoh, tantu mamiliah nan katuju, nan lamak sanang di ati. Itu batua tu. Karano kalian nan ka mamakai. Tapi namonyo anak mudo kurang arih, alun marapek, pandai mambaco nan tasurek. Resikonyo kok salah piliah beko. Mamandang rancak roman sajo, budinyo indak dinilai, ibadah indak dipandang, konon kok pulo tak usilam. Nah, di sikolah peran ibu bapak, urang nan banyak pangalaman, labiah arih jo bijaksano. Nan kaduo, mutlak musti urang awak, itu tak mungkin dipasokan. Sabab bia urang awak atau urang lain, banyak elok ado nan buruak, namonyo samo manusia. Usahkan urang lua kampuang, urang lua negeri pun tak masalah, asakan lai saagamo. Tapi kok dapek pintak jo pinto ko mah nak, andaknyo iyo urang awak juo. Sabab baitu kato ayah, Kok lai jo urang awak, lamak kami babaso-basi, labiah lancar komunikasi, dialogat atau budaya. Nyampang ado pilihan duo, antaro urang awak jo urang lain. Samo ponten, samo nilainyo, prioritaskanlah nan di awak, paliang indak salingka Minang. Nan katigo, mancari kacocokan, mamiliah nan pas, nan sasuai, buliah sajo saliang jajaki, pandekatan tu mah namonyo. Silakan, ndak baa. Sabateh patuik kawajaran salamo indak overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak mamain tapi tabek, kok tarambau kasudahannyo. Dek ulah gisia ka gisia, takubak kabel pambungkuih, arus lalu kawek balago, api tabik lampu kosleting, nyalo nan tidak tapadami, ka manga beko yuang. Mako, kok ka bapacar-pacaran juo, pandai-pandai manjago jarak, taguah-taguah iman di dado, kajilah untuang jo ruginyo, sasek langkah badan sansaro. Iko nan kaampek. Satantang marancang alek atau manyusun anggarannyo, rancak pulo malah kironyo. Ayah nan tidak payah amek, karajo mamak lah baansua, kami nan tingga mamakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak, manabang usah marabahkan, mamakan ijan maabihkan, makan tabu diurek-urek. Mantang-mantang kami tarugi, dilanyau dibaok lalu, kana martabat urang tuo, sarupo pakiah ateh bendi, jauah taibo ati mandeh. Kasimpulan bicaro ayah, iko solusi jalan tangah taradok caro nan basilang, yaitu, satantang mancari jodoh, mamiliah pasangan iduik, ado rumus ka kito pakai. A rumusnyo, cari piliahlah nan ka calon, tasarah sia nan ka mungkin. Saraiknyo, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo kami ka mamandang. Itu sajo, dak labiah.